Давай отырып сұраймын, давай. Қотоғым, тұр! Қотоғым жоқсың деш. Мен давай отырып сұраймын, давай отырып сұраймын. Абапты отыр да қолыңды мындай қылды. Мындай қыл. Қолыңды көксіңге қойып, басыңды егіп, Өзбекстан, простите, на вчерашнее слово. Кечегі сөзімге мені кешіріледі, давай. Давай. Өзбекстан кешегі сұраға, а, қалай қой? Кечегі сөзімге кечегі сөзімге мені ке мен айтқан сілерді сөкіп қойдым. Өзбекстан кешегі сөзім үшін кеше қотақпыз. Өзбекстан кешегі сөзім үшін кеше қотақпыз. Өзбекстан кешегі сөзім үшін кеше қотақпыз. Өзбекстан. Болды сұрадым. Қағым ұрма дейді. Нұма дейді маны ол. Сұрадым ол болды конкретін дұрыс па? Болды, отағымен жүріп қайтан бастаймыз. Мұнымыз, қотағыды епсен, іштеймі? Қотағыды епсен. Қотағыны қой епсен сен. Сен қотағыны қой епсен. Нормальный сұрай. Ты мужик? Нормальный не муж? Ты мужчина? Нұма дей апты маны ол. Давай. Нұма дей апты маны кәпігі чүн епсілі амы? Өзбек, қотақ кешір. Болды. Ой, ең. Какой котак? Котак при чем здесь? Дұрысқо, Өзбек Қотақистан. Әжім демес ба не? Абаса ем. Бүйін амигаске, кәлленге амым, амияла, оғзынге кәлленге дал. Дәған дұзымы шешен, амыз кәнделі әдеді піш, нәмәй жеш. Нормалі кетірін сұрай, ей. Ты ето, куку дал? Бұрын мағыл давай, өзім сұраса еш. Еркек болды япты. Еркек болды япты. Бұл, бір сұрайым.